Unidade Patrullamentu Fronteira kontinua halo vijilánsia iha pontu entrada sira ligadu ho sidadaun Indonézia na'in-lima ne'ebé alegadamente envolve kazu scamming call center iha área Tibar, maibé sees an husi fatin atividade. Iha loron sesta foin lalais ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, detein suspeitu na'in 61 husi Indonézia, ne'ebé alegadamente envolve iha krime scamming call center iha área Tibar. Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Xefe Calisto Gonzaga informa, daudaun ne'e UPF kontinua halo vijilánsia iha pontu entrada sira ligadu ho sidadaun Indonézia na'in-lima ne'ebé alegadamente envolve kazu scamming call center iha área Tibar, maibé sees an husi fatin atividade. Ita mós hetan ona informasaun para atu bele esforsu ho ita-nia postu sira ne'ebé maka iha liña fronteira, kuandu através tránzitu ilegais husi ita-nia maluk sira ne'ebé maka hetan overstay, ka liu overstay iha ne'e ona, i ita esforsu nafatin para atu bele taka dalan. Konserteza, iha área ne'ebé maka ita tau alarme, área Mota Ain ho Sakato. Depois ida seluk mak Mota Masin. Tanba área sira-ne'e maka besik loos ho rai Indonézia nian, entaun ita alarme ho postu sira ne'ebé maka iha ne'ebá para atu bele tau atensaun. Ho lista sira ne'ebé maka ita fó alarme ona. Ne'e la'ós de'it sira ne'ebé maka hela overstay, maibé iha problema kazu balu mós, ita hetan ona sira-nia identifikasaun i sira-nia dokumentus husi ita-nia DSIK mós, husi ita-nia DSIP mós, para atu bele mós tau atensaun hotu. Karik ema hirak ne'e através liuhusi tránzitu ilegais. Ne'ebé iha ita-nia liman ona, hein katak ita la fó espasu kuandu através liuhusi tránzitu ilegál. Nune'e mós portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo dos Reis hateten, antes ne'e DSIK halo operasaun iha fatin scamming call center iha área Tibar, hodi asegura ona sidadaun na'in 61, maibé balun sees an husi fatin atividade. Te na'in-rua, na'in-tolu, mas iha kadeira lubuk ida mamuk ona. Wainhira DSIK tun, iha kadeira ba lubuk ida mamuk. Kadeira ho komputadór lubuk ida, ema la, na'in la iha ne'ebá. Entaun, bele hatete, sira-ne'e bele husik fatin servisu antes, ou tempu ita bá, sira husik, ne'e ita labele hatete. Mas prosesu investigasaun sei la'o. Suspeitu na'in 61 ne'e kompostu husi feto na'in 17 no mane na'in 44, no ekipa asegura mós evidénsia balun hanesan telemóvel, laptop, komputadór no rede Starlink. No suspeitu sira daudaun ne'e submete ona ba prosesu primeiru interrogatóriu iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili. Juliana Maria, GMN.